but it don't matter. It clearly doesn't tear you apart anymore. تذكر آخر مرة شفتك سنتا؟ تذكر وقتها آخر كلمة قلتها؟ وما عدت شفتك وهلأ شفتك. كيفك انت ملا انت؟ يطلع بالي ارجع انا وياك، انت حلالي ارجع انا وياك. So hello from the outside, at least I can say that I've tried to tell you I'm sorry for breaking your heart, but it don't matter. It clearly doesn't tell you